Иахьа 29 шықәса ҵуеит аибашьра амшқәа раан Аԥсны ар рымчқәа рвертолиот Ми-8 ашәарамза 17, 1993 шықәса рзы Мрагыларахьтәи афронт ахь аџьаԥҳаны аныргаразы аԥырра шыҟарҵоз, рус нагӡаны рышьҭахьҟа ианаахынҳәуаз Марыхә акаҵәараҟны ибжьаӡит. Ну, ишыҟалаз усоуп, игьежьны ианааиуаз Ахра ақәцә шьҭа асқәа цахьан, абри ПЗРК захьӡу, переносной зенитный комплекс. Ирыманы Ахра ақәцә иқәтәан, еихсын, вертолиот амца акит, нас икаҳауа ианалагагьы апулемиотла еихсит, ихкаҳаз иԥжәеит, иҭатәаз аԥырҩцәа аекипажгьы, уантә иааргоз апассажирцәагьы рызегьы убра иҭаблит гәаҟла. Адҵа нарыгӡеит, уа инеин, аџьаԥҳани абџьари ирымаз Ҭхьына иаанрыжьит. Аштаб Мрагыларахьтә афронт ирырҭеит. Игьежьны ианааиуаз уа иҟалеит аццакра, амш кьаҿын, ишыжәдыруа еиԥш. Уахьӡаӡомызт, 2-3 сааҭ рыла шоит. Азыҳәан иахьымӡеит, ишьҭахьла игьежьны изааиуаз Марыхә акаҵәараҿы, усҟан ус арадиолагьы ҳаицәажәар ҟалаӡомызт, аха иаҳдыруан, иԥхьаӡаны ианнеилак, ианааиуа ҳрызԥшын, имаауа, имааит инахәҭаз. Авертолиот гьежьны имааиӡеит. Ианымаа, нас арыцҳара шыҟалаз ҳдырит. Усҟан Гәдоуҭа аштаб аҿы аамҭазы иааираны иҟаз авертолиот анымхынҳәы, сааҭбжак ашьҭахь иаразнакы аимдара иалагеит. Акырынтәгьы аԥыррақәа мҩаԥыргеит, аха аҵыхәтәанынӡа алҵшәа ҳәа акагьы залмыршахеит. Аамҭак азы ибжьаӡыз авертолиот ахабар ҳәа акагьы еилкаамызт. Ан-2-қәа рылагьы аԥырра ҟаҳҵо ҳалагеит, авертолиот Ми-17 ҳәа иҳаман, уи алагьы ҳахаркны ҳхаланы аимдара ҳалагеит. Иахьеиԥш амш абас ишорны икаххаа иҟан, аԥыррақәа саргьы срылахәын. Қырҭтәыла афронт ацәаҳәа аахысны, уахь дара ақырҭцәа икны ихрымаз Лаҭа, Кәыдры-Аҩхаа, абри иара амаршрут иамаз ахьыҟаз, амца ҳбозар, егьи ҳбозар ҳәа, аимдарақәа ҟаҳҵеит, уи мчыбжьык, жәамш ҳаҿын, лҵшәа лымҵӡеит. Нас ԥыҭк анҵы, иҳауеит аинформациа ишҭадырхаз. Ианырҳәа, ишәгәалашәозар ҟалап, абри сентиабр ажәыларақәа ҟалаанӡа аиҿцәажәарақәа ҟарҵеит, перемирие ҳазышьҭаз. Убри аамҭазы дара ирҳәеит, Шәынтәыла иҟақәаз уаагьы информациа рыман, абри авертолиот уа ишҭадырхаз. Нас Сулҭан Сасналиев министрс дыҟан, аиҿцәажәарақәа ҟарҵеит, убра иаҳшьҭратәа ООН агьы рҽаладырхәит, агәыԥ убра ицеит вертолиотла. Уа иахьнеиз ҳа ҳтәқәа аԥырҩцәагьы ирыцын, рылаҳҵеит, аинженерцәагьы рылаҳҵеит, еилҳаргаратәы аирах ыҟоу шыҟоу. Еиҳабыс дрыцырҵеит аршьаҟуаа рганахьала Тәанба Виктор. Ашьха идыруан, егьиуан, уаагьы аныҟәарақәа ҟаиҵахьан, ицеит. Уа ихыркыз, иахьцаз, ашәанцәа заа еицәажәахьан, ажәа рҭихьан Ашәантәыла уа инхақәоз рыла. Аха ражәа намгӡакәа ҳа ҳтәқәа уа иааныркылеит. Уигьы нас аминистр усҟан иҟаз Сулҭан Сасналиев, егьи Владислав Арӡынба алаҳәара ҟарҵеит, ари аҩыза аԥҟарақәа аныҟашәҵа, ақалақь штурмла ишаҳго ҳәа ультиматум рырҭеит. Аультиматум аашьҭахьы иаурышьҭит. Ҩыхаҟа ирыман уа. Уа ирбаз ала еилаҳкааит аномер ала, азауадтәи аномер ала, алиук убра иҟан, егьин, ишҭахаз иҟаз, ишыҟалаз. Нас Лаҭа ҭаҳарцәаанӡа аинформациа, ара ижәдыруеит, 2008 шықәса рзыгьы абри Кәыдры-Аҩхаа аусура аныҟаз, уа еиҳабыс ирымаз дыбналан, дыжәдыруеит, Квициани егьи, уи нас хәыҷык аимадарақәа ҳабжьан, аибашьра ыҟан аха. Сара дрылганы данааҳга, сиаҿцәажәеит, абри шԥаҟалеи, иҟоу аӡәы иԥсы дынхама, аӡәы даанхама, аҭынхацәа рызегьы апассажирцәа ақәтәан иҟаз уахьынтәи иааигон, урҭ рызегь ҭаблит, егьит, аӡәгьы иҳәеит, дыҟаӡам, иҳәеит, ишҭадырхазгьы абас ауп, уа зыԥсы ҭоу уаҩ даанымхаӡеит ҳәа иҳаиҭеит абри аҩыза. Авертолиот иҭан Гәдоуҭа ицоз апассажир 16, аекипаж ԥшьҩык. Усҟан адҵа знапы ианыз аекипаж Игор Мозговои, Ҭарба Родик, Игор Монтаи, Леонид Пкин аӷа иҳәаа иҭалан ацхыраара зҭахыз мрагыларахьтәи афронт ахь акырынтә аԥыррақәа мҩаԥыргахьан. Акомандаҟаҵаҩ ириҭоз адҵа егьа ишәарҭазаргьы инарыгӡон. Аибашьра амшқәа раан ааха ӷәӷәа зауз аԥсуа авиациа. Кәыдры ахы ианақәиҭха ашьҭахь, ҳаӷацәа иԥыржәаз авертолиот ахькаҳаз аҭыԥ аҿы 2014 шықәса рзы аекспедициа ҟаҵан. Иаҳбаз аекспедициа сара сцеит усҟан, нас аибашьраангьы акомандаҟаҵаҩ сыҟан аԥырҩцәаҿы. Аинженер усҟан инцоз Сақаниа Анзор аԥырҩи, ами раԥхьа Лаҭа дҳарцәаанӡа аицәажәара ҟаҵаны иара ахҭахаз ианаҳшьҭуаз, аинженер Џьениа Беслан Калистрат-иԥа убарҭ рылаҵаны иаҳшьҭит агәыԥ ицоз рҿы. Експертиза иҟарҵаз ала апассажир цәыжбак убри уа дыӡны дыҟан. Убри ишиакәыз ибаҩала еилдыргеит. Аекипаж рганахьала абаҩқәа иҵегьы иаҳбақәаз ыҟоуп, цәгьала иблуп, аха имаҷуп зынӡа. Убарҭгьы уахь ирымоуп абри адунеи абжьаратә организациа иҟоу. Аха уажәтәи аамҭа сыздыруам, иаарышьҭуазар. Макьана аҭак. Аҭак ыҟаӡам. Рыцҳарас иҟалаз аибашьра абарҭ ианца, аибашьра ҳаналга, Аҟәа амни апарк анхҳартәоз, убра аԥырҩцәа аекипаж рхала уа иубо агьыҟаӡамызт, абри маҭәақәак егьи ҳиеиԥшшәа акы ҳбит, убра аекипаж рхазы рҳадгәынҵас иҟаҵаны ашәҟәы ҩны иқәын. Нас абри апарк аҿы убри аиҭасрақәа аныҟарҵоз, аекипаж уа ианӡым. Уа ирбаӡым иахьагьы. Аҩнгьы рҳадгәын ҳәа акгьы ыҟаӡам. Ашәҟәы ианук убас иҟоуп, убригьы рыцҳара иаанхеит. Была возглавлена экспедиция, пять-шесть человек нас было в экспедиции, и надо было подняться на Марух, на место трагедии, где разбился вертолёт Ми-8, в котором были женщины, дети. Даже женщины были в положении, находились в этом вертолёте. И вот мы первый раз поехали, полетели, вернее, на место трагедии в 2014 году. Ну, изначально как бы с нами присутствовали люди, взрослые инженера, которые воевали во время войны. Они знали ориентировочно это место, но как бы точно это место трагедии они не знали. И вот впервые мы полетели, чтобы разглядеть с вертолёта вот это место трагедии, чтобы можно было спуститься туда. И хотели вот найти какие-нибудь останки, чтобы уже родственникам предоставить биоматериал, сделать ДНК, и чтобы определили конкретно, чей родственник, чьи дети, чьи там сёстры, жёны находились в этом вертолёте. Обнаружили большую, ну, среднюю такую большую площадку, которая была выжжена дотла. До сих пор там на этом месте ни травинка, ни кустик, ничего не растёт. То есть вертолёт, чтобы вы понимали, был расплавлен на этом месте. Он обстреливался с противоположной горы, ну, там вражеские силы засели, и они обстреливали этот вертолёт. И вот по рассказам старших наших, уже они узнавали информацию, там через определённых людей прямо вживую расстреливался этот вертолёт, и на месте крушения вот они видели, как он крутился и упал вот прямо на эту скалу. И на месте дотла сгорел. Погибли дети, женщин много было, весь экипаж, ну, все погибли, все досконально были в этой трагедии, кто были в этом вертолёте, все они погибли. Вот обломки. Значит, тут и килевая, и хвостовая. Всё. Всё тут перемешано. Здесь осколочного ничего не вижу. Есть вот порванные клочья дюрали, но вот сказать, что осколки здесь. Ага, вот. Какая часть, можно будет точнее определиться. Оно. Дальше идём. Вот. Что это у нас? Тоже что-то. Сгоревшие обломки какие-то. Так, теперь вот сразу слева от меня лопасть несущего винта. Вот она. Вот оно, начало её. Идём. Пока ничего такого на ней не вижу. Но окантовки нету, перебитая, пробоин не вижу. 29 шықәса раԥхьа Марыхә акаҵәараҟны аԥсуа милаҭ иҭархара иашьҭаз аӷацәа иԥыржәаз авертолиот ахькаҳаз анеира ус имариамызт, аха аекспедициа иалахәыз уи аус рылдыршеит, уаҟа иԥшааз аматериалқәа аҳәаанырцә ишьҭын. Аԥсы данумбалак агәаҟра ҟалоит. Аӡәы шьоук дырбазшәа, апассажирцәа роуп, аӡәы Сибирь дырбазшәа, ани дырбазшәа, абас, урҭ ҭамхаӡеит, плен иргеит, уи ақырҭцәа иҿыҳәны ирымоуп ҳәа. Абри агәаҟрақәа аныҟала, иара иахьыҟалаз, шыҟалаз, убра ҳцан, ҳаицын, Џьениа дҳацын, аҷкәынцәа, инженерцәа, нас иахьа иҷкәынцәа усҟан аибашьра иалахәӡамызт. Асҭамыр Кәарҷиа инженер дҳацын, сара срыцын, Анзор Сақаниа, Герзмаа Нодар Ҵҟа дыҟан, иахьа иԥсҭазаара ҭалҵеит ичымазаҩы. Ихьыз ала, ихьыз ахҟьаны уаҵҟа Лаҭа, Марыхә аӡы халало, убра аибашьраангьы, нас уа аибашьрақәа ахьцоз егьыз ыҟан, убра, нас обелиск ҟаҳҵеит. Убри авертолиот иазкны, атрагедиа иҟалаз иазкны, уа иҳазԥшын, ҳлыбааит иахьыҟаз, иҟаз ҳбеит, ацәашьқәагьы ҳаркит, агьит, абас, нас рҭынхацәа ираҳҳәеит, егьшыҟам, иҟауҵагәышьои. Иахьагьы нас иаҳдыруеит уа ишаанхаз. Аибашьра хлымӡаах иахылҿиааз арыцҳарақәа акыр ирацәоуп, иара убас имаҷым аҵыхәтәанынӡа иҭымҵаакәа иҳамоугьы. Усҟан иҟалаз арыцҳара иахьа уажәраанӡагьы ҭҵааны иаҳдыруа зынӡа имаҷуп, иҳәеит 29 шықәса раԥхьа ари амш аҽны имҩаԥысуаз ахҭыс игәаларшәо, усҟан аԥсуа авиациа аиҳабы, Аԥсны афырхаҵа Виачеслав Ешба. Ҳәарада, аамҭа наскьацыԥхьаӡа еиҳа-еиҳа ицәгьахоит усҟан иҟалаз ахлымӡаах иадҳәалоу ахҭыс ашьақәыргылара, егьа аамҭа царгьы, ари арыцхә ҳмилаҭ ҭоурых аҿы иаанхоит афырхаҵареи агәымшәареи ахьааи ацны. Фаина Матуаԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза аканал азы.